бірінші досрочный звание алды, екінші қызматты көтерілді, ең прокуратурада генеральный прокурордан сыйлық алды, президенттен сыйлық алды да. Екінші сұрағым бар. Бөлек прокуратурада мықты қызметкерлер жоқ. Бөлек жақсы істейтін прокурорлар жоқ. Жаһандырдан айтқан. Екінші бір жылда 4 жолы сыйлық алды да, енді генералдық прокуратурада Юрий Гагарин деген жерде көрдіңдер ме, өзің барып мәселені саясатта ашқанын көріп отырсың. Егер таңсыр қылбай қойсаң, Текебаевты қанда саясат жоқ деген ойлам. Бір жылда 4 жолы сыйлық алған тарихта Юрий Гагарин бар екен. Анам Жаһандыр Ботабаев бар екен.